Ano rā ko Pirirara Hui, i mea ia, Kia pēhea te roa o tā koutou whakatakoto mahanga mō ngā kupu? Kia whai mahara mai, muri iho ka kōrero mātou, he aha mātou i kīia ai he kararehe, i waiho ai hei mea poke ki tā koutou titiro mai? Haea iho koe i koe anō i a koe e riri ana. Mū, koia ka mahue ai te whenua, ka nekehia ai te toka i tona wahi, e pirau anō hoki te rama a te hunga kino, nā, e kore te mura o tana ahi e mārama. Ka poure te mārama i roto i tona teneti, ka pirau anō hoki tana rama i runga i a ia. Ka whakakikitea ngā takahanga o tōna kaha, ka kōkiritia iho anō ia ki raro e tōna whakaaro ake. Nō te mea ka maka ia e ōna waewae ake ki te kupenga, ka haere hoki ia i runga i te reti. Ka mau tōna rekereke i te tawhiti, ā, ka hopukia ia e te mahanga. Kei te huna ki te whenua te aho mōna, te rore hoki mōna ki te huarahi. He whakamataku i ngā taha katoa he mea i a ia kia wehi, he aruaru hoki i a ia i ōna hikitanga rekereke. Ko tōna kaha ka hemo i te kai, ā, kai te whanga tonu te aituā ki tōna tātunga. Ka pau i tērā ngā wāhi o tōna tinana. Āe, ka pau ōna wāhi i te matamua o te mate. Ka hutea atu ia i roto i tōna teneti i whakamanawa ai ia, ā, ka kawea atu ia ki te kīngi o ngā whakamataku, nā, ka noho ki tōna teneti i te mea ehara nei i a ia, ā, ka ruia iho te whanariki ki runga ki tōna kāinga. Ka maroke ake ōna pakiaka i raro, ā, i runga ka tapahia atu tōna manga. Ka ngaro atu te maharatanga ki a ia i runga i te whenua, e kore anō ia e whai ingoa i te huanui. Ka peia atu anō ia i roto i te marama ki te pōuri, ka atiatia atu hoki i te ao. E kore ia e whai tama, e whai tama rānei a te tama i roto i tōna iwi, e mōrehu rānei i te wāhi i noho ai ia, mīharo ana i tō, ki tōna rā, te hunga i muri i a ia pērā i te hunga i haere rā i mua, mau ana tō rātou wehi. He pono ko ngā nohoanga ēnei o te tangata kino, ko te wāhi hoki tēnei o te tangata kāhore e mōhio ki te Atua. Nā ka whakautua e Hopa ka mea, Kia pēhea ake te roa o tā koutou whakapōrearea i tōku wairua, o tā koutou wāwahi i ahau ki te kupu? Ka 10 ēnei tawaenga a koutou ki ahau kāhore ō koutou whakamā i a koutou ka ake tonu nei ki ahau. Ki te mea anō hoki kua hē ahau kei ahau anō tōku hē e noho ana. Ki te mea ka whakanui mai koutou i a koutou ki ahau, ā, ka kauwhau mai ki ahau i tōku tāwaenga. Kia mōhio koutou nā te Atua ahau i whakapārore e taku tāke. He mea hao mai ahau nāna ki tana kupenga. Nāna, e tangi ana ahau i te mahi nanakia, heoi kāhore ahau e whakarangona, e karanga āwhina ana ahau. Otiia, kāhore he whakawā. Kua tūtākina e ia toku ara, tē puta ahau, tukua iho ana e ia te pouri ki oku ara. Ko tōku korōria, huia ana, atu ana e ia, tangohia ana e ia te karauna i tōku māhunga. Wawahia ana ahau e ia i ngā taha katoa, a riro ana ahau ko tāku i tūmanako atu ai huaranga atu ana e ia anō he rākau. Kua mura mai hoki tōna riri ki ahau. E kīia ana ahau e ia ko tētahi o ōna hoariri. Haere, huehue mai ana ana taua, e whakaneke ake ana i tō rātou ara ki ahau. Kei te whakapae i tōku tēneti i tētahi taha, i tētahi taha,. Kua meinga ia ōku teina kia matara atu i ahau, ko āku e mōhio ai kua tangata kē ki ahau. Ko ōku whanaunga, mutu pū tā rātou ko ōku hoa ake, kua wareware rātou ki ahau, ko te hunga e noho ana i tōku whare. Me āku pononga wāhine, kīia iho ahau e rātou he tangata kē, he tangata nō ngā whenua ahau ki tā rātou titiro mai, i karanga atu ahau ki tāku pononga, heoi kīhai ia i whakaaro mai ahakoa e inoi ana tōku māngai ki a ia. Ko tōku hā tauhou ana ki tāku wahine, me tāku inoi hoki ki ngā tamariki o te kōpū a tōku whaea. Ko ngā tamariki nonohi anō hoki e whakahāwea mai ana ki ahau, ki te whakatika ahau ka kōrero whakahē rātou mōku. E whakarihariha mai ana ki ahau ōku takahoa katoa, ā, ko āku i aroha ai kua tāhuri mai ki ahau, piri tonu tōku iwi ki tōku kiri. Ki ōku kikokiko ā ora ake ōku, ko te kirikau o ōku niho. Tohungia mai ahau, tohungia mai ahau e koutou e ōku hoa. Kua pā mai hoki te ringa o te Atua ki ahau. He aha koutou i tukino ai i ahau i pērā ai me te Atua? Te mākona koutou i ōku kikokiko, aue, me i tuhituhia ake kupu, aue, me i taea ki te pukapuka, me i whaoa ki te kāmaka, ki te pēne rino, ki te mata, hei mea mō a mua noa atu. Otiia, e mōhio ana ahau kei te ora tōku Kaihoko, ā, i ngā wā i muri nei ka tū ia ki runga ki te whenua. Ā, ahakoa i muri i te paunga o toku kiri, ka titiro tonu ahau i roto i toku kikokiko ki te Atua. E titiro anō ahau ki a ia ahau nei anō, ā, mā ōku kanohi e mātakitaki kāhore mā tētahi atu. Pau rawa ōku whatumanawa i roto i ahau. Ki te ki koutou, nā tā tātou hanga ki te tukino i a ia, kua kitea hoki te take o te mea i roto i ahau, kia wehi koutou kei mate i te hoari, nō te mea ko te whiunga ki te hoari ki roto i te riri, e mōhio ai koutou he whakawā anō tēnei. Katahi ka whakautua e Topara Nāmati i mea ia, Nā konā ōku whakaaro e whakahoki kupu ake ai i roto i ahau, nā reira anō ahau i hohoro ai. Kua rongo ahau i te whakahē mōku e pā ai te whakamā ki ahau. Ā, nā te wairua o toku ngākau mahara te kupu whakahoki ki ahau. Kāhore rānei koe e mōhio ki tēnei i mua noa atu i te wā rā anō i whakanohoia ai te tangata ki runga ki te whenua. He poto te wā e whakamanamana ai te tangata kino, ā, ko te hare o te tangata atua kore he wheruki, Kōkou, ahakoa eke noa tōna nui ki ngā rangi. Āpā atu tōna mahunga ki ngā kāpua, ka memeha atu anō ia ake, ake, ka pērā anō me tōna paru. Ko te hunga kua kite i a ia ka mea, Kei hea ia? Ka rere atu ia anō he moemoeā, e kore anō hoki e kitea, āe, ka āia atu ia anō he rekanga kanohi nō te pō, ko te kanohi e kite i a ia e kore e kite anō. Ā, heoi anō tirohanga tōna wahi ki a ia. E whakamanawareka ana tamariki i ngā rawa kore, mā ōna ringa anō e whakahoki ōna rawa. E kī ana ōna whiua i te tamarikitanga, engari ka tākota tahi me ia i roto i te puehu ahakoa reka te kino i roto i tōna māngai ahakoa e hune ia i raro i tōna arero. Ahakoa manawa pātea noatia e ia kāhore e mahue i a ia, heoi pupuri tonu i roto i tōna māngai otirā ka puta kē tana kai i roto i ōna whakau Ko te au o ngā ahipi i roto i a ia i horomia ai ia te taonga, ka ruakina mai anō e ia mā te Atua e akiri mai i roto i tōna kōpū. Ka ngotea e ia te huware whakamate o ngā ahipi, a ka mate anō ia i te arero o te wai pera. E kore ia e kite i ngā awa, i ngā wai rere, o te hone o te pata ko tana i uaua ai, Ka whakahokia ia e kore anō e horomia, ko tana utu ka rite ki ōna taonga. E kore anō e koa ki reira, nāna hoki i tūkino ngā rawakore e whakarērea iho, murua ana e ia he whare. Ā, e kore e hanga anō ia, i te mea kāhore ia i kite i te tātūtanga i roto i a ia, e kore anō ētahi o ngā mea e matea nuitia ana e ia e mau ki a ia. Kāhore tētahi mea i toe e kore te horomia e ia, nō reira e kore tētahi mea pai ōna e mau tonu i a ia e whiwhi nui nei i te rawa. E rawakore anō ia ka tae mai ki a ia ngā ringa katoa o te hunga kei roto i te mate, i a ia ka mea ki te whakaaki i tōna kōpū ka maka mai e te Atua te kaha o tōna riri ki runga ki a ia ā ka ringihia iho ki a ia I a ia anō e kai ana, ka rere atu ia i te patu rino, ka tū ia i te kōpere parahi puta pū, e unuhia ana kua puta mai i roto i te tinana, inā puta mai ana te mata wheriko i roto i tōna au. Kua tau ngā wehi ki a ia ko te pouri kātō kei te tākoto mai mō ana taonga. Ka kāinga ia e te ahi, kīhai i puhia e te tangata, mā reira e pau ai te toenga i roto i tōna teneti. Ka whakakitea mai tōna hē e ngā rangi, ka whakatika mai anō te whenua ki a ia. Ko ngā hua o tōna whare ka riro, ka rere, anō he wai, ōna mea i te rā e rire ai ia, ko tā te Atua wahi tēnei mā te tangata kino, ko te taonga tupu i kīia e te Atua mōna. Anō rā, ko Hopa i mea ia, Ata whakarongo mai ki taku kupu. Ā, i tēnei he kupu whakamārie mai ka, mā koutou. Tukua ahau, ā, ka kōrero hoki ahau, ā, ka mutu āku kōrero haere tonu, tā koutou tā wai aha, nōu, ahau nei, ki te tangata koia taku amuamu, Ā, he aha ahau tē manawanui ai? Titiro mai ki ahau miharo ai, ko pānea atu te ringa ki te māngai, mahara kou ahau ka wehi mau pū, te wehi o ōku kikokiko, he aha te hunga kino e ora ai, i koroheke ai, ā, i marohirohi ai tō rātou kaha, pūmau tonu ō rātou uri, ki tō rātou taha, ki tō rātou aroaro, ā, ko ā rātou whānau, kai tā rātou tirohanga atu, ō rātou whare kei runga i te rangimārie. Kāhore he wehi, kāhore hoki a te Atua patu ki a rātou, e kaha ana tana pūru ki te ekeeke, kāhore hoki e hē, ka whānau tana kau, kāhore hoki e whakatahi. E tukua mai ana e rātou e a rātou kōhungahunga anō he kāhui hipi, e pekepeke ana ā rātou tamariki, he hunga hāpai rātou i te timepera, i te hapa e koa ana ki te tangi o te okana. O rātou rā, pau tonu i runga i te āhua reka, kitea rawatia ake Kua heke ki te pō. Koia rātou i mea ai ki te Atua, Mawehe atu i a mātou, kāore hoki ō mātou hiahia ki a mātou ki ōu ara. He aha rā te runga rawa e mahi ai mātou ki a ia, he aha hoki te rawa ki a mātou ki te inoi ki a ia? Nana, kāhore he pai mō rātou i ō rātou ringa ake, matara atu i ahau te whakaaro o te hunga kino. Pēhea te maha o ngā matenga o te rama a te hunga kino, o ngā pānga mai anō hoki o tō rātou aitua ki a rātou, o te tuwhanga mai a te Atua i ngā mamae i a ia e rere ana, e rite ai rātou ki te kākau witi i mua i te hau, ki te pāpāpā e kahakina atu ana e te paroro, e mea ana koutou e rongo ātea ana e te Atua tōna kino hei mea mō ana tamariki. Mana e utu tērā ki a ia tonu kia mohio ai ia. Tukua kia kite ona ake a kanohi e tona hunanga, tukua ia kia inu i te riri o te kaha rawa, he aha hoki tana manaako ki tona whare i muri i a ia, ka poroa hoki ona marama i waenga, e whakaako ia nei tētahi i te Atua ki te mātauranga, Ko te kaiwhakawā hoki ia mō te hunga whakakākē tēnei tangata mate iho ia. Pakari rawa anō hoki ōna kaha, ata tākoto ana ana mea katoa. Kāhore hoki he raruraru. Kī tonu ōna ū i te wā ū, ā, e mākūkū ana ōna wheua i te hinu. Mate iho hoki tērā tangata kawa tonu tōna wai rā, wairua. Kāhore hoki he pai hei kai mana, ka tākoto ngātahi rāua ko te puehu, ā, ko te iro hei hīpoki mō rāua, nana, e mōhio ana ahau ki ō koutou whakaaro. Ki tā koutou, ngārahu nanakia anō hoki mōku, e kī ana hoki koutou, Kei hea te whare o te rangatira? Kei hea hoki te teneti i noho ai te hunga kino? Kāhore ianei koutou i ue ki te hunga i haere atu ana i te ara, kāhore rānei koutou i mōhio ki ā rātou tohu, kei te rongo anei hoki te tangata kino mō te rā o te whakarongo, whakangaro, ka whakaputaina rātou i te rā o te riri. Ko wai e whakaatu i tōna ara ki tōna aroaro, ko wai hoki hei hoatu i te utu mō tana mahi ki a ia, heoi ka kawea ia ki te urupā. Kei te puranga he wahi mona, ka reka ki a ia ngā pokuru o te awaawa, ka whai mai anō hoki ngā tangata katoa i a ia, e kore nei hoki e taea te tātou te hunga i mua i a ia. He pēhea rā tā koutou whakamārie tinihanga i ahau? E toe ana hoki te hē i roto i ā koutou kupu e whakahoki mai nā. Anō rā, ko Erepata te mane, i mea ia, E whai pai anō rānei te Atua i te tangata? He pono e whai pai te tangata i a ia anō, ki te mea he ngākau mōhio tōna, he oranga ngākau rānei ki te kaha rawa tautika? He taonga rānei ki a ia, kei te meinga e koe aua rā kia tino tika e wehe rānei nau i a ia i whakahē ai ia i a koe, whakawā ai i a koe, He tika ianei e nui tau hē, kāhore hoki he pito whakamutunga o au kino. I tangohia noatia hoki e koe ngā mea a tau teina hei taunaha huia ana e koe ngā kākahu o te hunga e noho tahanga ana. Kīhai i whakainumia e koe ki te wai i te hunga ngenge. Kai ponuhia ana e koe he taro ki te hunga e matekai ana. Ko te tangata mārohirohi i a ia te whenua, ko te tangata honore noho ana ia i reira, ko ngā puaru unga rawakore tea atu ana e koe. Whatiwhatia ana ngā ringa o ngā pani, nā reira karapotea putea ana koe i ngā mahanga, raruraru ana koe i te wehi pā whakarere. I te pouri rānei kore ai koe e kitea nui atu te wai e taupuki nā i te i a koe. He teka ianei kei te wahi tiketike o te rangi, te Atua, ā, tirohia atu anō hoki a runga o ngā whetū, tō rātou teitei. Ā, e mea ana koe, he aha tā te Atua e mōhio ai? E puta mai rānei tana whakawā i roto i te kāpua pōuri, ko tōna wahi ngaro ko ngā kāpua mātotoru, te kite ia kei te tā āwhio anō ia i ngā rangi, ka mau tonu rānei koe ki te ara o mua i haere a Rā e ngā tangata kikino i kāpōhia atu nei i te mea kāore anō i rite ō rātou rā. Tahoroa ana tō rātou tūranga anō he awa. I mea nei ki te Atua, Mawehe atu i a mātou, ā, he aha e taea ake e te kaha rawa mō mātou? Heoi, whakakīia ai ia ō rātou whare ki ngā mea papai, ko te whakaaro ia o te hunga kino e matara atu ana i ahau. E kitea ana te hunga tika, a koa ana ka taina iho rātou e te hunga harakore, me te kī, He pono kua haukotea te hunga i tahuri mai ki a tātou pau ake i te ahi te toenga o rātou, waiho ia hei hoa mau kātahi koe ka āta noho mā reira ka tae mai ai i te pai ki a koe, tahuri mai rā ki te ture a tōna māngai rongo ātea hoki ana kupu ki roto ki tōu ngākau, ki te hoki koe ki te kaha rawa, tērā koe e hanga, ki te nekehia atu e koe te kino ki a mamao i Auteneti, ā, ka whakapūranga koe i tōu taonga ki te puehu, te koura o Opira ki waenga i ngā kōhatu o ngā awa, ā, ko te kaha rawa i taonga mou hei hiriwa utu nui ki a koe, ko reira hoki koe ahuareka ai ki te kaha rawa. Ā, ka ara ake tōu mata ki te Atua, ka inoi anō koe ki a ia, ā, ka whakarongo mai ia ki a koe, ka whakamana anō e koe ōu kupu taurangi. Ka whakatakotoria hoki e koe he tikanga, ā, ka whakapūmautia koe, ka whiti anō te mārama. Ki rongo ki au, arā, Ki te maka koe e rātou ki raro ki a koe, tēnei anō he whakaarahanga ake, ka whakaorangia anō e ia te ngākau whakaiti. Ka whakaorangia e ia te tangata ahakoa ehara i te hara kore. Āe rā, ka whakaorangia ia e te ma o ou ringa.